guys all have really small eyes, okay? So those are all girls. So the girls, when they're working on the hive, they're the actually only ones working. Why? Why? Because they're the strongest. You know what the guys are used for? What? Nothing. They're just used for reproduction, just to make more bees. In the winter time, the females, so all the girls, kick out all the guys. You know why? Because they don't do anything. They're useless. They're kicked out. But then in the springtime, the queen decides, well, you know what? A few males might be good. So she'll decide to lay a male. So the queen actually decides if it's either going to be a female, a worker, a drone, or even a new queen. Plus nouvelles, donc c'est plus des nouvelles reines. Et là, c'est des reines qui ont resté là un peu plus longtemps. C'est ça, les OG, les original. Là, tu vois, on regarde ici. OG, c'est quoi? Snoop Dogg reference. Trust me, if somebody knows Snoop Dogg, it's me. Un peu plus d'étages. Et ceux qui sont jeunes, ils ont moins d'étages. Ça, c'est normal à cause qu'on vient juste les séparer pour avoir des nouvelles colonies. Comment tu sépares un groupe avec? C'est comme, c'est like herding a... Donc, c'est une bonne question. Donc, je rentre dans la ruche, je vole la moitié des bébés dans la ruche. Mais ils sont pas méchants. On porte juste ça vraiment pour pas se faire piquer dans l'œil. Rentrer en dessous. C'est ça, il pourrait aller me piquer dans le visage, là ça serait un peu plate, là, on va te dire. Mais en temps réel, il ferait juste. Ça l'enlève le miel, ça l'enlève les frames. Donc là, vous voyez ça. Dans la ruche, imaginez ça, mais avec plein de miel. J'ai travaillé fort mes abeilles ici, on va te dire. Ils sont définitivement dus pour une nouvelle étage. Là, bougez pas brusquement. De ce côté ici, on peut voir du miel et du pollen. Puis de ce côté ici, on voit des bébés. C'était qui avait demandé la question pour les bébés? Tu veux-tu voir? Ok. C'est correct, bouge pas. Tu vois le blanc dans les trous? Tu vois le petit blanc? Il y a des fond. Tu vois, il paraît qu'elle a un espace ici. Là. Ça, c'est supposé d'être fermé en temps normal. La première fois, it's the first time I touch a bee.